Naragsak ken napno ti Maris ti nagbalinan ti Pamulinawen Festival Grand Float Parade ditoy siudad ti Laoag a dakkel a paset ti panagrambak ti Pamulinawen Festival 2026. Nangrugi iti alas 3 ti malem ti parada. Nagtitipon dagiti Laoagueños ken bisbisita tapno maimatangan dagiti naidaklan a float. Naurnos a disenyo ken naragsak a musika nga impakita dagiti sumagmamano a grupo ken organisasion. Ti tunggal float ket mangipakita iti kultura, tradision ken panagkaykaysa ti ili. Maysa kadagiti naipakita iti parada ket dagiti cast ti Batang Quiapo a kas kada Santino, Ryan Martin, Janjan Medina, Basilio, ken Master Fit. Kasta pay a nakipagpaset iti parada iti Ilocos Norte Vloggers. Ti Pamulinawen Festival Grand Float Parade ket saan laeng a parada, no di ket ti simbolo ti ayat dagiti Laoagueños iti ili, kultura, ken pammati. Adda iti tunggal isem ken palakpak ti mensahe ti panagkaykaysa ken panagragsak. Pudno unay a ti Pamulinawen ket saan laeng a fiesta daytoy, no di ket ti panagrambak iti biag, tradision, ken kina-Ilocano. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak IFM.